Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Pemirsa An-Naba yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kita masih bisa mendengarkan tausiah yang insya Allah kali ini adalah perpanjangan dari tausiah sebelumnya yang disampaikan oleh Maulana Dr. Ali Ibrahim hafizahullah ta'ala wa ra'ah. Insya Allah kita akan mendapatkan nilai-nilai pemahaman tentang keislaman yang begitu moderat, begitu seimbang dari Maulana Dr. Ali Ibrahim. Wa ilaihi falyatafaddal mashkura. Jazakallahu khairan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adil khalqi ajma'in Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Setelah beliau memuji dan beliau bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka setelah itu beliau akan sampaikan Istikmalan lil halaqati al-madiyah an wasatiyyati al-islami wa i'tidali. Aqul وبالله التوفيق وأسأل ربي سبحانه وتعالى أن يكون هذا الكلام وهذا العمل خالصا لوجهه الكريم اللهم آمين يا رب العالمين. Jadi kata beliau, pembicaraan kita kali ini sebetulnya adalah melengkapi daripada pembicaraan sebelumnya tentang moderasi dan tentang keseimbangan dalam Islam. Beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan rasa keikhlasan di dalam menyampaikan ilmu yang akan disampaikan. أقول إن الوسطية باب من أبواب الرحمة فتحه الله سبحانه وتعالى لخلقه جميعا وهو سمة من سمات أمة الحبيب محمد وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Jadi yang namanya moderasi dan keseimbangan merupakan salah satu pintu daripada pembuka pintu kasih sayang, yang ini merupakan ciri daripada agama Islam yang telah Allah firmankan di dalam Al-Quran, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Demikianlah kami menjadikan umatmu wahai Nabi Muhammad sebagai umat yang menengah. فأمة الوسطية خاصية من خصائص الأمة المحمدية وهي باب من أبواب الرحمة كما قلت لأنها من منطلق قول الله تعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Jadi kemoderasian di dalam agama Islam merupakan ciri bagi umat Islam itu sendiri. Kenapa? Karena dasarnya adalah seperti ayat yang tadi dibacakan, dan ini ditujukan agar umat Islam menjadi mudah dalam melaksanakan agamanya sesuai dalam firman yang lain, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kalian umat Islam untuk mendapatkan kemudahan, bukan kesulitan. ولذلك أريد أن أظهر معنى الوسطية من خلال القرآن الكريم. Oleh sebab itu beliau ingin menjelaskan apa sih sebenarnya hakikat makna dari moderasi atau al-wasatiyah sesuai dengan firman Allah di dalam Al-Quran. فالوسطية بمعنى العدل لأن الله قال في سورة القلم قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون فأوسطهم قال المفسرون بمعنى أعدلهم وأرحمهم. Jadi sebenarnya makna wasatiyah itu sebenarnya adalah makna adil, makna seimbang, seperti di dalam surat Al-Qalam. Awsatuhum qala أوسطهم ألم أقل لكم alam aqul lakum laula tusabbihun. Ma makna awsat ini? Apa arti awsat di sini? Maksudnya yang paling seimbang, yang paling adil di antara semua. وجاء رجل من العرب إلى سيدنا عبد الله بن عباس حبر الأمة وترجمان القرآن الكريم يسأله عن معنى الوسطية هل توجد الوسطية في كتاب الله؟ Ada seorang Arab Badui yang datang kepada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ini siapa? Yang dijuluki sebagai turjumanul Quran, terjemahan dari Al-Quran, sebagai habrul ummah, tinta umat. Datang kepada Ibnu Abbas menanyakan, apakah wasatiyah atau moderasi, kata moderasi ada di dalam Al-Quran? فقال له سيدنا عبد الله بن عباس وهو أعلم الناس بكتاب الله بعد رسول الله وأعظم المفسرين فقال توجد الوسطية في قول الله تعالى
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Ternyata dijawab oleh Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ini seorang yang paling alim dalam Al-Quran. Ternyata ada kata wasatiyah itu sebenarnya dicirikan di dalam Al-Baqarah. Qala innahu baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dzalik. Jadi Baqarah yang oleh Bani Israel itu yang dia di tengah-tengah. Sapi betinanya yang diperintahkan itu yang tengah-tengah. وتوجد كذلك في قول الله تعالى ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Begitu juga di ayat surat Al-Isra. Di dalam surat Al-Isra. Wala taj'al yadaka maghlulatan. Janganlah menjadikan tanganmu itu mencekik lehermu saat dalam berinfak. Kemudian jangan terlalu dibuka, tapi jadilah di tengah-tengah. وتوجد في قول الله تعالى لحبيبه محمد ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Begitu juga ketika Allah lagi menegur Nabi Muhammad SAW, la tajhar bi salatika, janganlah engkau terlalu mengeraskan suara, wala tukhafit biha, dan jangan terlalu direndahkan, wabtaghi baina dzalika sabila, tapi di tengah-tengah aja suaranya, enggak terlalu keras dan enggak terlalu rendah. Wa tujad fi qaulillahi ta'ala walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama ay kana infaquhum wasatan. Jadi begitu juga di dalam ayat walladzina idza anfaqu lam yusrifu, mereka yang berinfak tidak membuang-buang, walam yaqturu juga tidak terlalu berpelit, tetapi dia ada di tengah-tengah dalam berinfak. Wa min khilal hadhihi al-ayat allati bayyanaha sayyiduna Abdullah ibn Abbas تظهر معاني الوسطية الكثيرة جدا وكلها رحمة واعتدال للمسلمين بأن خير الأمور الوسط لأنها تعني أن الإنسان لا يحمل نفسه فوق طاقته. Jadi yang tadi disampaikan ayat-ayatnya oleh Ibnu Abbas itu semakin menunjukkan kepada kita kalau wasatiyah itu menjadi khusus buat kita dan menjadi pintu rahmat. Kenapa? Karena manusia tidak akan dibebankan kecuali sesuai dengan kemampuannya. Wa bayyana lana Rasuluna sallallahu alaihi wasallam ma'na al-wasatiyah fil ibadah wa hiya ar-rahmah fi ibadati al-insani wa taqarrubihi ila rabbih subhanahu wa ta'ala fi hadha al-mawqif alladhi sa'ruih. Kalau Rasulullah juga dulu pernah menjelaskan sebetulnya makna wasatiyah dalam ibadah, yang dia merupakan salah satu bentuk sikap rahmat, sikap kasih sayang di dalam ibadah sendiri, yang beliau nanti akan riwayatkan bagaimana periwayatan hadis tentang wasat. Hadal hadis kama jaa fi kutub al-hadis jaa thalathatu rahtin aw nafarin ila buyut azwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluna an ibadati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ukhbiru بعبادته صلى الله عليه وسلم كأنهم قد تقالوها أي قالوا إن عبادة رسول الله صلى الله عليه وسلم قليلة. Nah, jadi pernah ada segelintir sahabat yang datang ke rumah istri Nabi, mau nanya bagaimana sih dulu ibadahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ternyata jawabannya ibadahnya sedang-sedang aja, bahkan bisa dikatakan bisa terhitung sedikit kalau di dalam hadis ini. لكنهم رجعوا لكن هؤلاء النفر الثلاث رجعوا وقالوا في أنفسهم هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر فأين نحن من رسول الله. Dan mereka setelah pulang ke rumahnya, mereka langsung menanya sama diri sendiri, ini adalah Rasulullah yang telah diampuni dosanya yang lalu atau yang akan datang. Lalu bagaimana kita? Rasulullah saja beribadahnya yang menengah, tidak terlalu menyusahkan dirinya sendiri. هؤلاء النفر يعني تقالوا تلك العبادة وفي نفس الوقت أخذوا على أنفسهم عهدا وهم وقوف أمام بيت رسول الله. قال الأول أما أنا فأصلي الليل ولا أرقد، وقال الثاني وأنا أصوم النهار ولا أفطر، وقال الثالث وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج، وكأنهم جعلوا حياتهم كلها للعبادة وهذا مفهوم خاطئ. Jadi ketika sahabat tadi udah dikasih pencerahan, ternyata dari 3 orang sahabat tersebut yang bertanya, yang satu bilang,
aku sholat malam dan aku nggak akan tidur. Pokoknya sholat malam sepanjang malam. Yang kedua, saya berpuasa sepanjang hari dan saya tidak akan pernah berbuka puasa. Yang ketiga, saya akan menjauhi perempuan, saya tidak menikah. Seakan-akan hidup mereka tuh full 100% untuk beribadah. Lantas bagaimana kelanjutannya? فخرج إليهم النبي صلى الله عليه وسلم وقال لهم أنتم الذين قلتم كذا وكذا، لأن النبي سمع كلامهم. قالوا نعم. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. النبي يقول لهم أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. لكن هنا استدراك في الكلام لتصحيح الفهم الخاطئ. النبي يصحح لهم مفهوم العبادة والتقرب إلى الله عز وجل. لكني أصلي وأرقد، يعني بأصلي وأنام وأصوم وأفطر وأتزوج النساء وهذه سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. Nah, setelah sahabat tadi ngomong, keluarlah Rasulullah. Karena Rasulullah mendengar. Rasulullah bilang pada sahabat, kaliankah yang ngomong tadi bahwasanya sholat nggak pernah tidur, kemudian puasa nggak pernah buka, kemudian nggak pernah nikah? Kalian tadi ngomong itu? Kata para sahabat, iya betul. Nah, Rasulullah ingin membenarkan pemahaman yang khati, yang salah daripada mereka ini tentang ibadah. Apa kata Rasulullah? Aku sholat malam dan aku tidur. Kemudian aku berpuasa dan aku berbuka. Kemudian aku menikah. Kemudian Rasul bersabda, "Faman raghiba an," ini adalah sunnahku, "faman raghiba an sunnati falaisa minni." Maka siapa yang benci sunnahku, dia bukan daripada golonganku. Jadi kita di sini diajarkan untuk seimbang dan sedang-sedang saja, tidak menyusahkan diri dalam beribadah. من خلال موقف النبي صلى الله عليه وسلم يظهر لنا صلى الله عليه وسلم معنى الوسطية الحقيقية. الوسطية الحقيقية هي الرحمة واليسر والسهولة، وهذا هو منهج النبي صلى الله عليه وسلم النابع من كتاب الله عز وجل، لأن الله لا يكلف نفسا إلا وسعها ولا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. Jadi tadi yang telah disebutkan, maka semakin memperjelas kita arti wasatiyah khususnya di dalam ibadah. Jadi ini semua Rasulullah mengajar kita akan keseimbangan, dan ini semua kenapa? Karena pada dasarnya Allah tidak akan membebankan satu orang kecuali dengan kemampuannya. Maka di sini dijalankan secara rahmah kasih sayang. Kemudian secara seimbang ya, sesuai dengan firman Allah, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Jadi tidak Allah membebankan kecuali apa yang bisa dia jalankan. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق دعاة المسلمين إلى أن يظهروا جوانب تلك الرحمة في ديننا الإسلامي، وخاصة لغير المسلمين حتى يفهموا حقيقة الإسلام. وأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم ولكل المسلمين السداد والقبول والتوفيق، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terakhir, beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengajak para dai yang berdakwah dimanapun berada hendaknya mengedepankan sifat wasatiyah, moderasi, agar orang-orang yang mereka belum tahu Islam, khususnya dari kalangan non-muslim, bahwasanya Islam itu agama yang penuh dengan kasih sayang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima apa yang telah kita berikan ini dan semuanya diberikan keikhlasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya